Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef leiðinni vel var sól og bjart í sinni, svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta maður sem komið ykkur anskotin í rollatarnas kitta. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Var ég nú varð að taka upp á því úr þessu. Við erum sko bræður. Og hvað, enga kellingar? Kitti var stundum mér áskonur, það er flúðun alltaf frá honum. Ég er ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Ég er ekki bara líklegt að vera að skora niður hjá okkur báðum. Þetta er í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem er fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Veist þú hvað er búin að gera? Við viljum við stoppum þessa villisaf. Og hvernig hefur við að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað ertu með? Hvað er það er margar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.